Jadi, apo ko, Mak? Makam pahlawan ko, walaupun di nagori awak tompek, tapi ko makam pahlawan kabupaten, ya, Mak? Iyo. Tapi dasar dulu bapindah yang di Muaro kamari. Oh, gitu. Dijadian ciek kabupaten. Nan dasar punyo awak ado. Oh, dasar. Ah, tu yang 20 barapo tu. Oh. Jadi, iyo, pamarintahan nagori Matang Panjang ndak mau mindah ka Muaro doh. Buek ilang sajarah. Ha, bakumpua-kumpua. Iyo, ko lah bacongak di nyinyia, nyinyia jaleh dak ado di siko, deh kan tu jako dak ado, ha. Apo acara? Iko awak pai takziah, Pak Li. Tu dah. Takziah. Iyo. Ah, basobok ko, ha, lah malulung ah di pakuburan tu sorang-sorang. Ah, Ali dak salah kuburan. Indak ado, kecek nyinyia ko dak ado di siko, kubur, eh. Amiruddin dak? Iyo, ah, tu lai tu nah, siko. Nyinyianyo antah siapo dah, Saladin juo ujuang. Itu. Dek den tu, antah siang gontiang, antah enting ujuang. Amiruddin yo. Jadi, banyak nah. Jadi apo nan bahebohan? Tapi pai takziah tu baheboh jadi. Iyo. Iyo, ko nyinyia kan ado pejuang nan kecek abang nyo, mano yo tu. Tu ni. Wah, kayaknyo lah tigo kali tibo lah mimpi je. Awak dak kamari, jak jingok nyinyia awak lu. Itulah, Dir. Iyo, Idon ge, Wandi. Kebetulan yo lai basobok kito jo Pak Wali jo ketua kan kali, ah, tanyolah. Sejarah dek den tu yo samar-samar lo dek nyo. Itu tadi, Pak Wali. Awak yo adalah disabuik dek abang awaknyo tadi kan. Iyo lah diatok, iyo ado awak di sinan kan. Ah. Nyo dak bakajolasan ajo namo, pokoknyo din-din ajo. Tibo walau, ko dak nyinyia ang, ko dak mah, ko nyinyia den mah. Ah, tu coba kan yo daripado bakaleru model tu. Nyo imato awak malabi sinan. Oh, baitu. Iyo. Tu yang tadi tu kan, cak, nan mano kan. Ini kan perlu kita terangan dulu. Iyo, iyo. Nan pertamo, iko adolah Taman Makam Pahlawan Kabupaten Sijunjuang. Iyo. Tompeknyo di Nagari Pematang Panjang. Iyo, iyo. Iyo, iyo, iyo. Nah, bisa kito saksikan 50 pahlawan yang ado terdaftar kini ko. Tapi pahlawan tu nyo banyak, tapi yang bisa terdaftar 50. Iyo, iyo. Itu 45 urang itu warga Nagari Pematang Panjang. Iyo, iyo. 45 urang? Iyo. 90% lah. Iyo. Jadi nanti sukunyo apo, siapo kamanakan-kamanakan di siko, ah, tu tentu dek ketua kan tahu nanti lu nah. Iyo, iyo. Jadi kok ado cucuang kamanakan ka pai takziah kamari, iyo tonton bono mano niniak awak. Iyo, iyo, iyo. Dak ciek lai malebe manangih jo deh. Iyo. Iyo. Ko tarato kuburan nan dak inyiak awak itu. Bajuntai salamat nangih. Ko kalau bontuak apo ko, inyiak Idir ko, dak ado di siko tu bakubur. Ha, kan? Apo tetek iyo, urang tu dah. Ha, berarti kan ni siapo nan bapo tako, nan batangian? Yo, kok enting ujuangnyo, Pak Li. Tu, ah, sobok kan ginting dia tu nah. Cek awak itunyo, yo, ah, ranting tu ting jo nah, ranting tu. Ah, jadi apo ko makam pahlawan ko dulu memang iko semacam kebanggaan dek kito Pematang Panjang. Iyo, iyo. Memang kito ko sangat layak juo dinobatkan sebagai nagari pahlawan sebetulnyo. Nagari pahlawan, yo, cocok nah. Yo, dulu se di siko ko upacara kabupaten di siko. Kunjungan setiap tahun ado ka siko gitu. Iyo, cuman detailnyo baaponyo, kito malah sampai perjuangan Silungkang pun sampai ka Pematang Panjang ko. Oh. Cuman, yo, Pak Wali masih mudo juo, alun detail permasalahan itu. Iyo, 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 betul, betul. Jadi itulah kami dek Ocok juo diketuakan diskusi, bincang-bincang, kemudian kami pai takziah juo ka siko. Iyo, iyo, iyo. Ah, ko kebetulan kini. Iyo, iyo, iyo. Ah, jadi nan makam pahlawan ko, Mak, memang makam pahlawan atau baapo dulu ko, Mak? Ye, bitu deh. Ya. Ah, baiklah, itulah. Jadi, ambo torang mungkin kok ambo lahia memang sasudah kamardekaan, tapi walaupun itu, karena awak dulu termasuk anak pejuang, tahu soal saketek banyak tentang makam pahlawan. Kok dulu dek kami namonyo Guguk Pahlawan nyo. Iyo. Oh, Guguk Pahlawan yo, Mak, yo? Guguk Pahlawan, yo. Sabab di siko dulu ado asrama pejuang 45 tu. Di siko asrama, Mak? Iyo, di siko. Sobok tompek manyuok, iyo jauah dari kampuang sangkek tu dulu nak dan dapek dek tentara Balando. Oh. Ha, tu. Karano ndak dapek-dapek dek pajuang ko, makonyo panggang, bongi ati, makonyo panggang-panggang lah rumah godang kito. Oh. Ha, bitu ah, ndak sampai ati dek baitu ah. Tu abih. Nan nyo cari, ah, tu. Jadi, ndak dapek dek pajuang dulu, ah, nyo pen sakik ati nyo, nyo panggang rumah godang kito. Tu dek banyak nan abih godang. Insya Allah kini lah mulai babangun baliak, eh. Iyo. Iyolah, banyak nan Ah, tu lah. Yo taraso karugian kalau dak ado rumah godang. Kan ado Idir, Wandi kini ko. Iyo. Bang Ite ko. Iyo. Iyo lah ado nyiak-nyiak nan pahlawan di siko kini dak, Mak. Oh, nan bakubua di siko? Iyo, ko lah bajuntai, salah ko nak nangih lah, salah tangih tadi. Eh, ko nan ado ko, situ. Oh, situ ado nyiak siko. Situ. Asa Dancok tu kan, Dancok kan tu, nyo dulu pernah nyo ambiak dek tentara Jepang. Yo. Sangkek tu komandan tu namo kan Dancok, kalau tentara Jepang. Iyo, iyo. Sampai diangkek bapajuang 45, mako Dancok jo lah namo liu. So, komandan. Ah. Jadi tu bukan namo liu, dek. Bukan. Dancok tu bukan namo, dek, berarti komandan namo. Komandan namo nah. Itu nan nyiak tibo nan, ah, tu. Layak tibo minta deh. Hamzah Dancok lah. Sasudah kamardekaan bakombang namo Hamzah Dancok. Ah, sampai manjadi anggota DPR. Oh. Alah, tamasuak inyiak sinan pajuang nah. Awak mangatokan. Berarti dah ado nyiak nah. Indak bakubua siko mungkin dia nah, itu ah. Inyiak kan? Ya. Ado lah. Joleh lah, nyo matok, apo lah dah kau dah. Jadi apo nan badoaan dah kau dah? Ya, supayo nyo timo dek Allah Taala di sarugo tu. Ah, yo, pajuang sajo lah di doaan, ya. Pajuang awak siko lah. Ah, tu pajuang sajo lah itu. Ya. Dia habis selero dah badoa. Tibo dalam mimpi nyo, lu tu jingok kamari kan tu namo itu. Mimpi. Lolok aja payah ko, Pu. Ka mimpi lah deh. Ya, kalau mungkin kok ado patalian darah dak situ, be. Ah, tu. Kalau dek awak di Minang, patalian darah kan dak masuak katurunan dek awak deh. Iyo, iyo, iyo. Tapi kalau manuruik induak, baru katurunan namonyo. Padahal kalau manuruik agamo, nan katurunan darah tu nan ado patalian ka apo. Apak, ya? Apak, iyo, ah, tu, iyo, ah. Iyo. Ah. Baliak, iyo, iyo. Ah, nan ado siko inyiak tibo dek Bang Ite ni. Nan inyiak Wandi, ide di Wandi, dak ado lah. Jadi, sakali lai jan cek-cek di manangih jo. Ah, sudah tu, cek lah bakatokan jo. Nan apo ko, Mak? Dulu, Mak, satiok tahun, Mak, awak sabagai wali nagari Pematang Panjang, ya, taundang ka Silungkang tu, Mak. Ado perjuangan Silungkang dulu je. Atau masuk Pematang Panjang ikuik. Awak pun baapo dek ikuik lo Pematang Panjang perjuangan Silungkang, baapo carito dia, Mak? Nan soto tu, urang pejuang kito ka Silungkang adolah wakatu tu tantara Balando ka masuak ka Sijunjuang. Ya. Dak pejuang Silungkang tahun 27 deh. Ya. Nan tantara Balando ka masuak ka Sijunjuang, mako inyo ka masuak, diambiaklah di Kupitan. Ya. Karano Balando banyak, mako dikumpualah urang Sijunjuang sabanyak-banyak, sampai Maruwadi, Palangki, Sijunjuang, ya, tamasuak Pematang Panjang, dibaoklah ka Kupitan untuak maambiak urang Balando jan masuak ka daerah awak. Oh. Jadi, soto sadonyo. Lalu baambiak nah, ya, Mak? Ah, di Kupitan tu ah. Jadi, para pejuang di Tontang Torowong kini tu ah. Ah, tu ah. Ya. Ado nan sampai ka bukik tu kan, Mak, naiak nah. Iyo, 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 iyo. Ado ndak pandai manembak ke, upai iyo kakiun. Iyo, iyo. Tak tahu dak malotui bodi dia baliak-baliak. Iyo, iyo. Sampai tu bajuang, cuman awak lah bajuang lo. Manembak dak pandai, awak nak bajuang jo. Iyo. Ado. Jadi, iyo, iyo. Jadi pahlawan Pematang Panjang ko dak di Patang Panjang pangaruh. Sampai ka Silungkang pun terkenal nampaknyo. Ah. Kan bangga kito. Bangga lah, bangga, ya. Iyo. Ko bangga awak lo jadi urang Patang Panjang, berarti nagori pejuang juo apo ni nagori Patang Panjang. Iyo, dasar tadi adolah dari eho Belando tadi, Jopang tadi. Eho. Iyo. Oh, tu Jopang, tantara Jopang ni. Ado urang awak nyambiak dek Jopang, dia jadi eho, mako itu lah setelah kemerdekaan, mako itulah komandan pejuang, termasuk Dancok tadi komandan itu. Mamak, ah, tu. Ah, inyiak lah ya. Inyiak. Ah. Ah, tu. Tapi kalau daerah sektor D, nan komandan dia adolah bapak ambo. Iyo. Anhar Ranjang namo eh. Oh. Wah, tu ya tu. Iyo, iyo. Bapak Konten ya? Ya, Bapak Konten. Kalau keli-keli di kantu-kantu veteran tu, pernah tanyoan siapo komandan dulu sektor D, pasti Anhar Ranjang. Nah, Konten je tu, ya? Iyo. Masuk pejuang, umumnyo Patang Panjang pejuang. Liau komandan lah. Iyo, sektor D liau komandan. Oh. Ah, tu. Jadi, pai lah cari apo lai, Wandi? Kok nak manangih jo, pai cari Kubun di mano nan nginyiak sabananyo tadi? Nah, so tande lokok baliak tan nginyiak tu. Dak cek lima nang. Kok mati kok tu baladang dah. Dia manunjuk kawan awak bako lo. Jadi baitulah, Pak Oli. Yo. Manuruik carito Pak Oli tadi dak, 50 urang pejuang nan tapampang di papan muko tu kini tu, eh. Ya. Kuraknyo kan ten tambahan nan lamo ten ni tu, ah. Banyak tambahan lai. Ya, banyak tambahan, eh. Ah, tu 45 Pamatang Panjang alamat, eh. Ya. Baarti limo nan dak Pamatang Panjang alamat, eh, nyo. Ya. Jadi, memang lah topek bono nagori awak ko dikecek nagori pahlawan mah, Pak. Ah, sebetulnyo yang memberikan gelar nagari pahlawan dan segala macamnyo tentu yang berkepentingan. Iyo, iyo, iyo. Kito dak lo mengabaikan perjuangan, bahwasanyo seluruh nagari ko berjuangnyo sado dulu dalam melawan Belando tu. Berjuang sadonyo gitu. Iyo, iyo. Cuman ado yang tercatat, ado yang tidak pahlawan tadi. Oh. Jadi kebetulan yang tercatat ko 50. Lah dipindah ni mau kamari, 50. Oh, ontok, ontok, ontok. Limo Pamatang Panjang. Istilah yang nan takono namo tu, Bang. Nan takono namo, eh. Ah, tu. Dak ado namo Wandi deh, itu. Iyo. Dak kalai. Dak ado namo. Ya, mungkin ini ale pejuang dia, cuman tu, ah. Kalau di Bukik Tangguh tu, inyiak dah yang ada tu deh. Siko je nah. Itu termasuk pejuang nah. Ya, dak sakik teh, tetang kambiang je ni, bambu. Itu dia pondok jago namo sinan tu, tu pondok undo sinan nah, kalau masuk tentara pusek. Jambi Bukik Tangguh. Ah, tu. Ya. Iko kaba kalau nyinyiak nyo, Mak. Ya. Bagitu obe lotusan sakilo jarak, eh. Ah, lah putuih nak kopi lari nah. Sakilo jauah ya. Itu bagak ini. Ah, tu dek ado sinan banamo Pondok Jago kito ni. Subok sinan undo kito mananti kok masuk tentara Belando. Ah, sinan kode. Oh. Nyo katinggian jo lo. Ah, badolah pupuik tanduak kamari. Lah bajabi, ah, tu. Ah, iyo. Eh, sakik tu pupuik tanduak, alat komunikasi baunyo. Kode. Ah, tu. Ah, baitulah kan lah joleh dek. Macam dek Idin, dek Don, dek Wandi, ya. Dek kawan-kawan kalau ya bia ado nyinyiak tu, Pak. Udah ado ni. Iyo, elok jo pe istilah atau kirimkan doa kepada Elok jo bak di ambo lo, ado nyinyiak ambo lo. Ya. Ya, kalau awak, nah, itu. Jadi, baitulah, dak. Ya. Nampak, ari dak lah macam apo kan lah abih pueh kalian, dak. Ya. Dek pano. Kito nyo dak, Kak, ya, kalau den manyinyiak den ado di siko. Dak itu pano urang tu kan lah pueh kito dak kalian ni. Kito samo dak tontu, tak apo. Ya, dak lah ijo sama-sama, dak. Ya, jadilah. Abang ni ko han anak tontu ajo deh. Ya, bingung yo ko. Eh, bahaso ni kecil ko ya. Jadi, baitulah, dak. Ya. Itulah pertemuan kito, yo, alhamdulillah, kebetulan lulai tibo, eh. Ya. Nah, kok lah pueh kito, yo, tentu nak baransut lo kito leh. Ah, jadi. Ya, iko lah golok ni. Jadi, baitulah. Kalau tantu ajo dah, Wak, dah. Baitulah, kok mano di kurang pueh bisuak, ah, datang baliak batano tentang sejarah pejuang makam pahlawan. Kok ado. Awak yo ka tibo, cak mano? Ah, jadi. Ah, awak inyiak awak dari siko. Banyak ka keluarga inyiak awak dari siko. Nan dak ado inyiak siko buliah tibo dah, Mak. Buliah batinjau tentang sejarah Pamatang Panjang dalam perjuangan kemerdekaan atau mempertahankan kemerdekaan. Ya. Lah, joleh buat palawan ko, apo kito basamo, Kak, ado nan usak-usak tu samo-samo. Ah, tu dijago. Samo kito jago. Tu merek lah nampak, jatuah ciek. Dak awak lah nan malantungi lompu iko kiro. Oh, dak. Untuk orang apo lah salah. Nak sekolah kamari ko, ah, nyak nyo pocatan nyo pen. Tu dak buliah. Lah, baitulah dah. Iyolah. Ah, iyolah. Pak Tokan. Iya. Nah, Pak Li. Ya. Itu apo, Sian? Kecil lah barasin aja kok. Nak baco doa, kalau, kalau. Eh, itu. Iya. Bugi Lamo menyarankan agar menonton videonya sampai habis dan jangan lupa untuk like, komen, share, subscribe, dan tonton videonya sampai habis. Kru Bugi Lamo Kanal beserta Bapak Wali Nagari Pematang Panjang dan Bapak Ketua KAN Nagari Pematang Panjang mengucapkan bahwa Nagari Pematang Panjang layak untuk dikatakan nagari pahlawan. Yes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.